Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 20, a neu 27 pan 40 ciang. Thawhkikna om lo hi, a ci Sadusete kimkhat thudong dingin Jesu kiangah a pai uh hi. Amaute in, Sia aw, mi khat in zi nei a, ta nei loin a sih leh, a nau in a zi luah henla, a u khang kizom ta hen, ci-in Moses in laigelhin kote hong hilh hi. Tu-in unau sagih a om hi. A upa pen in zi nei a, ta nei loin a si hi. Tua ciangin a nihna pa, tua khitteh a thumna a kipan a sagihna pa dongin tenpih uh a, ta nei loin a si uh hi. A tawpkhakna ah tua numei zong a si hi. Tua ahih leh thawhkik ni ciangin tua numei in amaute lakah kua pen zi ahi ding hiam? Bang hang hiam cih leh tua sagihte in tua numei a tenpih uh hi, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, Tuhunin leitung mite kipi kitengin a om uh hi. Ahi zongin sihna pan thokikin hong tung ding tawntung nuntak nopsakna ngah dinga kilawmte kipi kiteng lo ding uh hi. Amaute vantung mite bang ding uh ahih manin si thei nawn lo ding uh hi. Amaute thawhkikna tate hi ding uh a, Pasian tate zong ahi uh hi. Misite a thawhkik nading thu tawh kisai-in Moses in sawlvawk thu a gelhna ah, Topa pen Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ci-in a sapna thu tawh na lak hi. Pasian in a site Pasian hi loin a nungtate Pasian ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian sungah mi khempeuh a nungta uh hi, a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho siamte pawlkhat in, Sia aw, kituak mahmahin na gen zo hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ahih manin amaute in dotna dang amah a dong ngam nawn kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.